hovorím, že prejdeš to a zrazu je to obrubník. Nepochopím. Skús to ísť, takto si tam nasadni, no. To bude pohodička. Tak. Jučúrka. Dobre. Vycer sa. Kokos. Dobre. Aká Sahara. Kokos. Dobre. Čo dá skoro von? No, to zase nie je super. Kokos nabombované tlmiče. Nabombované gumy. Ja si neviem pomôcť, to je cerovka. Takým strmším kopcom dole. Tu keby napršalo, tu sa musí tak brutálne dobre jazdiť. Pecka. Vedne v rukách. Kto? Dobre. Dobre. Je to drievko. Dobre. OK. Čilovka k autu.